Untuk orang keluar. Hah? Mas, Hah? Iya? Antrinya salah. Sebelah mana, Bang? Yang ada garis kuning. Garis kuning. Ayo, sebelah sini, kita sebelah sini. Bentar, bentar. Sini, sini. Lu gue bilangin sebelah sini ah. Gimana? Mas. Mau makan ya? Jangan, nggak boleh makan di sini, Mas. Siapa yang mau makan, Bang? Saya mau ganti sepatu. Oh. Bang. Bang, apaan sih? Jangan gelar tikar, Bang. Ini bukan tempat piknik. Tikar apa? Lihat begini, lihat tuh, lihat. AC-nya dingin ah. Gua pakai ginian ah. Kedinginan gua. Apaan? Jangan olahraga di sini. Apaan sih nih, kereta mau jalan, gua pegangan, jatuh gimana gua? Ah, gimana? Asem nih mulut nih. Bang, jangan lupa di sini. Oh, saya mau lihat jam. Laper banget nih. Woi, jangan makan di dalam sini, nggak boleh. Oh, betul itu. Nih orang ya. Wah, putih banget nih. Bang. Jangan coret-coret, Bang. Apaan orang mau buat dibaca? Jangan, ini jangan dimain-main kayak gitu dong. Apaan? Jangan apa lu? Bang, kalau di sini boleh duduk ya? Boleh. Kagak tahu ya? Kagak tahu ada. Gimana ya? Bilangin aja. Nek, geseran, Nek, sini, Nek. Nah, sini. Nah, yang kuning, garisnya ya. Ya, ingat ya. Benerin lagi nih. Udah pada ngeletek aja baru berapa hari. Apaan ya? Dude, crap! Udah kayak di pasar ledeng dekat rumah gue. Bahasa Betawinya apa, Bang? Jember ya? Bukan, demok. Gua ada pertanyaan nih buat lo berdua. Apaan? Kenapa? Kenapa di rel kereta adanya batu kerikil? Dikasih batu kerikil. Ah, ngapa? Kenapa? Ngapa? Lu bisa jawab nggak tuh? Ah, lama lu mikirnya lu. Pikir dulu ya. Nih, gua mau jawab nih. Kalau dikasih batu es, meleleh. Kalau dikasih batu es, ntar jadinya dingin. Ikut-ngikut jawaban gua aja. Sini berdua. Soalnya kalau rel ditaruhin roti, yang ada dimakanin orang. Pakai ekuil kagak? Kenapa orang ngebandinginnya MRT kita sama Jepang sama Singapura doang? Lu tahu kagak? Agak tahu kan lu? Iya. Gue juga agak tahu. Makasih balik besok. Berapa kali muter udah? Bunda Ayu bagus. Sini. Iya. Agak lagi, ntar balik lagi kemari. No, balik besok. Makasih ya Mas ya. Ya, ya, ya. Baju terus Betawi, semoga modern dipadukan dengan Betawi. Iya, hati-hati, Mas. Iya.